Pak, minta Pak. 3 hari belum makan, Pak. Hah? 3 hari belum makan, Bang? Emang nggak mati, Bang? Enggak, Bang. Ini masih hidup. Oh iya ya, masih hidup juga ya. Ngapain, Tek? Abang ipar lu udah ke bengkel belum? Tahu. Kenapa nanya-nanya bang ipar gua? Ini gua mau bayar utang sama abang ipar lu. Sama gua aja. Ntar gua kasih sama orangnya lu tunggu. Lah. Ntar aja lu pakai lagi duit dia. Percaya amat lu. Enggak. Buktinya kemarin gua ketemporongan gara-gara lu. Beli kopi, gua kasih duitnya, tapi lu nya kabur. Elah, gitu amat sih sama gua, Tek. Banyak bener ini. Bisa-bisa ini dibatalin. Ini udah masuk DP 40%. Ini dibuang kemana? Nanti buat bayar karyawan bagaimana urusan ini? Mumet dan mikirin mumet, mumet, mumet. Mumet. Ini anak gua ini belum dibayar ini pada ini. Bagaimana ya? Cari duit kemana? Nyari utangan dulu kali ya. Tapi utang di mana-mana udah banyak ini. Ntar apa buat jaminan apa ini? Gak ada. Kayaknya terpaksa ini. Mesti dipensiunin dini nih anak gua semua ini. Tapi pesangonnya nggak bisa gede-gede ya. Lah, yang penting bisa bayar seadanya aja lah. Bos, tumben pagi-pagi duduk di motor, muka lesu begitu, emang ada apaan, Bos? Jadi gini, ini kan udah terlanjur nih. Mendingan sekarang lu pulang aja. Karena ini gua usaha kayaknya udah nggak bisa sanggup lagi jalanin ini. Pusing ini mikirin orderan. Ya terus kalau saya pulang begitu aja, nasib saya gimana, Bos, nantinya? Sebenarnya sih nggak tega juga sih, kasihan juga ngelihat nasib-nasib lu ya kan. Tapi ya ini kan sekarang keadaannya lagi begini. Ntar pokoknya kalau misalkan orderan udah ada lagi, perusahaan udah bangkit lagi, pokoknya nanti lu dipanggil lagi kerja ya. Gitu aja. Sekarang nih gue bisa ngasih pesangon cuma sekedarnya doang. Udah terima aja dulu nih, nanti kalau misalkan ini perusahaan udah bagus lagi orderannya, nanti pokoknya lu dipanggil lagi kerja ya. Udah nggak usah sedih-sedih. Nah itu nanti tuh pesangon duit ya dipakai ya yang bermanfaat ya. Kalau usaha di luar ya bisa cari sendirilah. Buat dagang cilok juga nggak apa-apa tuh duit. Terus gimana, Bos ya? Mana anak saya mau masuk sekolah lagi? Ya kan ini kan terpaksa. Ya mau gimana lagi keadaannya kayak gini, ya mau nggak mau. Gua harus ngurangin karyawan. Udahlah, kalau gitu, Bos. Apa? Ya, Ya. Ya mudah-mudahan ntar lu sukses keluar, Ya, amin. ya. Ini bos ya, makasih banyak nih, saya udah selama ini udah dikasih kerja di sini sama bos. Udah ya, sorry ya. Iya bos. Ya gue bikin keadaannya, pokoknya lu buat doain gua sukses di luar sana ya. Oke, ya, pamit dulu bos ya. Ya. Wah, ya Lot. Ini Lot, mampir Lot. Assalamualaikum. Lu nggak kerja lu? Gimana gua mau kerja? Bengkel di tempat kerjaan gua bangkrut, Lot. Lah? Mas, bangkrut? Kerjaan kagak ada, orderan sepi. Apa yang gua mau kerjain? Udah mana bocah gua minta daftarin sekolah mulu. Lu udah coba cari kerjaan anak lah. Mana kek? Ya gua gimana ya? Kerjaan mah gua mau nyari kerjaan. Tapi lu tau sendiri kebiasaan gua cuma bisa ngelas doang loh. Nah, udah gini aja, Tik. Gimana buat sementara waktu ini lu kerja di bengkel gua? Ah, yang bener dulu, Lot. Iya, tapi besok. Ntar gua ngomong dulu sama ibu gua di rumah ya. Alhamdulillah. Soalnya gua lagi butuh duit banget, Lot. Buat masukin anak gua daftar sekolah. Udah, lu jangan mikirin. Yang penting sekarang ngopi dulu, tinggal dulu. Ayo. Aduh, nyari kerja kemana lagi nih? Kepala ada pusing, kerjaan nggak dapet. Wah, kayaknya saya kurang sedekah nih kayaknya. Apa saya harus sedekah ya? Supaya duit saya ada. Ya, saya harus sedekah nih. Apa ya itu orang ya? Duduk di situ. Kita samperin lah. Ini orang aneh banget ya. Kayak pengemis bukan ya? Pak, minta Pak. Oh iya ya. Berarti benar orang ngemis. Ah, 3 hari belum makan Pak. Hah? 3 hari belum makan Bang? Emang nggak mati Bang? Enggak Bang, ini masih hidup. Oh iya ya, masih hidup juga ya. Pak, minta Pak. Mari Bang. Nih mukanya ngadep sini. Nih. Nah. Minta Pak. Nih Bang, buat makan. Buat sebulan semoga kenyang ya Bang. Apaan nih? 2000, saya biasa menerimanya gocap. Lah Bang, kenapa dibuang? Itu kan duit gocap. Katanya biasa gocap. Ya, kenapa dibuang Bang? Ini duit kan 50.000. Bang, lu jangan bohong-bohongin gua Bang. Ini duit cuman 2000 Bang, bukan gocap. Dikasih gocap malah dibuang. Maunya 50.000 emang? Iya Bang. Ya Bang, saya kasih lagi deh buat makan. Supaya kenyang 2 bulan ya Bang. Nah ini baru bener Bang, 50.000 Bang. Gak beres nih orang. Aduh, pusing ya. Kena lu, gua bohong-bohongin.